Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen. Mona abale nonse tasonkhananso nthawi ino kuti timve ulaliki mawu a Mulungu amene atithandize ifeyo moyo mwathu lero mmawa ndi masiku onse. Ndipo muli ndi inenso Elizeo Bambo Nthalika. Mutu wa ulaliki wathu lero ndi waufupi kwa basi. Uve. Ndiye mutu wa ulaliki wathu. Uve. Ndipo ulaliki umene ututenga pa Yohane 20 ndi 1 mpaka na 8. Nyamulani mabaibulo anu abale tiwerengere limodzi. Pa tsiku lotsatira sabata la Ayuda, mama wa ndithu kunakalika mdima, Mariya wa ku Magadala anaza ku manda a Yesu. Anaona kuti chimwala chija chachotsedwa kale pa khomo la mandawo. Choncho anathamanga nakafika kwa Simoni Petro ndi kwa ophunzira wina uja amene Yesu ankamukonda kwambiri. Adawawuza kuti awachotsa Ambuye m'manda ndipo sitikudziwa kumene akawayika. Pamenepo Petro ndi ophunzira wina uja anatuluka napita ku manda. Onse awiri anathamanga pamodzi, koma ophunzira wina uja anathamanga kopambana Petro nkuyambirira kufika ndiye ku mandako. Adawerama naona nsalu zija zili chikhalire, koma iye sadalowemo. Simoni Petro atafika akumusatira analowa m'mandamo. Anaona nsalu zija zili chikhalire, ndipo kansalu kamene kanali kumutu kwake. Kansaluko sikanali pamodzi ndi nsalu zina zija, koma padera pakokha kali chipindire. Pamenepo ophunzira wina uja amene anayambirira kufika kumanda nayenso analowa, ndipo ataona zimenezi adakhulupirira. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye. Tipemphere. Mulungu Atate ndinu woyera, tithandizeni ife kukhala anthu aukhondo, kuti potero tizikonda kuziyeresa, kutinso poteropo monga inu muli woyera nafenso tikhale woyera kotheratu. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Uve. Kodi uve ndi chani? Uve ndi uchisi, kupanda ukhondo. Ndikukhulupirira kuti inu munayamba mwamuonapo munthu wa uve. Ndiye lero ulaliki wathu tifuna kukamba za uve. Akakhala anthu akujenu kukwakadikira uku ndiye amachita kusindika mwamutane kuti uve amati umve. Nthawi zonse tikamawerenga uthenga umene tawerenga lerowu, nthawi zambiri timawerenga pa Pasaka, koma pamakhala chimodzi chimene chimandidabwisa kwa basi. Nsalu zimene anakutira nazo mtembo wa Ambuye Yesu. Amachita kunena kuti kansalu kamene kanali kumutu kanali paokha, koma kupindapinda. Ndiyeno funso loyamba limakhala kuti kodi anakapinda kansaluka ndi ndani? Ndipo chifukwa chani anakapinda kansaluka? Yankho lake ndilovuta kulipeza. Koma tikaganiza za funso loyambalo kuti kodi anakapinda kansaluko ndi ndani, mwinapo ndiposavutirako, chifukwa titangoyang'ana kuti kodi anali m'mandamo ndani. Ameneyo ndi amene ayenera kuti anapinda kansaluko. Ndiye m'mandamo munali Ambuye Yesu, munthu woyamba. Choncho yamba kumukayikira kuti mwina anapinda kansaluko ndi ameneyo Ambuye Yesu. Komanso tikuwuzidwa kuti ophunzira aja tikawerenga nkhaniyi akuti m'mandamo munali angelo awiri, wina kumutu wina kumiyendo, pamalo pamene panagona Yesupo. Ndiye mwinanso machona awiri amenewa ndi amene anathandizana kupinda nsaluzo. Komano chifukwa chani nsaluzo zinapindidwa? Chifukwa chani? Mwina pali chifukwa china kapena zifukwa zina, koma pano ine chimene ndikuonapo pamenepa ndipo chimene ndikusirirapo ndi ukhondo umene ukuoneka pamene Ambuye Yesu akutuluka m'manda. Anali atagona pamalopo, koma pochokapo sakungovumbulukapo ngati fisi, akusamalapo.
nsalu zimene anafunda, kansalu kamene anamkutira akukapindapinda ndikukayikapo. Ndiye ndafuna lero tonsefe tisilire khalidwe limene la Ambuye Yesu, ndipo tilisate kuyambira kumayambiriro a moyo wake. Ambuye Yesu amadana ndi uve. Ambuye Yesu sanali munthu wa umve. Munthu wa umve ndi munthu amene choyamba iye mwini sasamala thupi lake. Umve sasamba, sapesa, sazinyula miyendo. Wauve ndi munthu amene sasamala zovala zake, amavala zinthu zosachapa, amavala zinthu zosasita. Uve kumona munthu shati mukolalamu mulibi ngati muyendesedwa pensulo ya makala, kuona blouse ili nokonokonokonoko ndilisiro. Umve munthu wa uve sasamala ziwiya zimene amagwisa ntchito, kaya ndi mapoto, kaya ndi makapu. Uve kapu yoti inali ya yelo kusanduka ya khaki. Uve kuyang'ana nsalu ya pa tebulo kuti she akikapo nsima ija iwe kukhosi kunseru. Uve munthu wa uve sasamala malo amene iye amakhalata, kaya ndi malo ochezera kumangooneka ngati pansika, kuyang'ana malo ogona ngati pavumbuluka vumbe. Uve munthu wa uve ndi munthu amene nthawi zonse sasamala poyika zinthu zosakhala bwino, amatha kuzikhazika pamodzi ndi zakudya. Uve kwa uzata manga ni toilet apa muona kuimanga toilet yo mulumikizana ndi kitchen. Uve munthu ali mkitchen akupika nsima, kina kubasi azipukuta mamina ndikupukutira nsalu, kina kwatenge nsalu yomweyo asukire mbale. Uve sopano kodi pali vuto lililonse kuti Mkhristu akhale munthu wa uve? Chifukwa anthu nthawi zina amatenga ngati kuti uve ndi njira yoti munthu utha ukalowera kumwamba. Ati nanga se Ambuye amanena kuti ngodala anthu osauka. Iyayi tisiyanise pwapa. Kusauka ndi uve ndi zinthu zosiyana. Munthu utha ukhala osauka koma kukhala munthu wa smart, utha ukhala munthu wovutika koma kukhala munthu wa ukhondo. Kumaoneka kuti chatitu yangoona kung'ambika koma munthu iyi amayisamala. Uve ndi Chikhristu ndi zinthu zosemphana kwambiri. Choyamba tione Mulungu Atate amene ife timamusatira ndi woyera, ndipo pa Levitiko 11 ndi pa 45 akuti mukhale woyera chifukwa ine chauta Mulungu wanu ndine woyera, sine wa uve. Tikawerenganso chipangano chakale chomwecho, Mose ataona samba loyaka anayandikira ati atavala nsapato. Mulungu anamuza chani? Iwe chosa nsapato zakozo chifukwa malo amene waimawo ndi malo woyera. Anamuza uve pano iyayi chosa zinsapato zakozo. Mwinaso nsapato zimene Mose anavalayo mwina inali ya matope, atavala nkhwera ya matope. Ndi Mulungu anamuza kuti uve berera. Nchifukwa chake Mulungu anamuthamangisa nayo. Mukawerenga Zakariya 3 ndi Meya 3 mumva kuti Joshua anayima pamaso pa mngelo wa Mulungu ndi zovala zakuda. Koma mngelo anauza anthu ena kuti muchose ndi zovala zake zakudazo. Nkhani yake uve iyayi. Uve iyayi. Chikakhala chipangano chakale ndiye mukuziwa bwino mmene anthu ake ankadanirana ndi kudya zakudya zodesedwa, chifukwa kwa iwo umenewo unali uve. Ambuye Yesu kwa ife akatolika timaziwa kuti anabadwa mwa Maria Virigo, wopanda chimo lobadwa nalo. Chifukwa chani? Mwana wa Mulungu
amene ali oyera sangabadwire malo auve. Nanga bwanji anabadwira nchojera ng'ombe. Ino munamva kuti nchojera ng'ombe chinali chosasuka. Ambuye Yesu yemwe ndi uja anathamangisa anthu mutempire chifukwa chakuti amachita moza uve, kumagulisa ng'ombe nchalichi, ziweto umve. Anachita kupanga nkwatulusa anthu onse aja onse auve out. Ambuye Yesu ndiye mwe uja ankawaseka Afarisi kuti ali ngati manda opaka njeresa. Muna njeresa simuzi wa njeresa ndi laimu. Ali ngati manda opaka laimu amene kunjaku amaoneka oyera alimbe ali ngani koma mkatimo mwauve. Mateo 23 ndi 25 mpaka 27 anawuza kuti azisuka ndi mkati mwakapu momwe. Mukukumbukira nkhani imeneyo. Ambuye Yesu sanali wokonda uve, sankakondwa ndi umve. Mukukumbukiranso bwino nkhanicha kuti Ambuye Yesu anasuka mapazi a ophunzira ake. Mwina anatoona kuti anatuwa kwambiri kuona phazi la Yuda sale koma awande asuke mapazi basi uve. Chifukwa tu nthawi zina munthu amatotuwa oti osasamala utha mwendo wakewo kusonkhezera pamoto kumaisa chikuni cha mbawa uluve. Ambuye anasuka mapazi awo ndipo anawuza kuti nanunso muzisukana mapazi. Pakhale ukhondo pakati pa ophunzira ake uve ayi. Tizimene Ambuye Yesu anawuza ophunzira ake. Choncho ulaliki wa lero upite kwa anthu onse amene ali auve. Choyamba tayang'anani pamalo pamene inuyo munagona lero. Mmene mwavukirapo. Mwavukapo bwanji ndipo pakuoneka bwanji. Ena kuyambira ndi mphasa yomweyo inadyeka kalekale kaya ndi chani. Sikuti tikuseka umphawi iyayi, koma pali zinthu zina zoti mutakuyesesa kupeza zabwino. Mphasa zoti bango limakhala la brown ayi likuyang'ana mphasa ija kumaoneka yofira kuti ndi chani. Kuvukapo pogonapo kungovumbulukapo. Zoti ati kunja kuno anthu amayala pogona ata. Zoti ati mphasa imayalulidwa ata. Kodi ino ngati Ambuye amene anali atafa poukapo anakumbukira kupinda nsalu zomwe anafunda, ino amoyo chokuvuta ni nchani kupinda mphasa imene munagonera? Chokuvuta ni nchani kupinda nsalu zimene munafunda? Umve. Ngakhale kugona komweko Mulungu akupasa tulota bwino, maloto aja ochita kutafunira aja, koma pozuka chipembwe nene kukamwa konseku zoti atakasukusule ayi. Kumpeza munthu 12 koloko anakali ndi chipembwe nene cha mamawa chitachita kulemberera ukunduku ngati njira ya ku Jehena ndi ya ku Paradiso. Uve. Ife ngati a Khristu tisalolere kuti mtima wathu ukhale mtima wa uve. Tisalolere kuti mtima wa uve utilowerere. Munthu kukamwa kuona kuti koma bwanji wapita yekha kukamwa mowa koma zisanzireni pa mtima ponsepa ndi chani? Uve. Monga Atate anu akumwamba ali oyera, inunso mukhale oyera. Monga Atate anu akumwamba ali aukhondo, inunso mukhale aukhondo. Mumve ngakhale mmene Mulungu ankalenga zikoli. Genesis 1 ndi 2 amanena kuti ziko lapansilo linali lopanda maonekedwe ndiponso losakonzeka. Mwachidule linali la uve. Ndiyeno Mulungu anayamba kusamala ziko lija, kusesa kusuntha ichi ndicho. Mapeto kuti chani?
anaona kuti zonse zinali zabwino. Uve uja wachoka. Kodi nanga inu ndi chani ndi ina abale? Vuto la uve wathupi ndi lakuti ukalowerera umakhuzanso moyo wathu wa uzimu. Munthu amene akulephera kusamala thupi lake ndikovuta ndithu kuti asamalire mzimu wake. Munthu amene ali wa uve kuthupi zimavuta kuti akhale wa ukhondo kumbali ya mzimu. Sindikunena kuti onse amene ali aukhondo kumbali ya thupi ndiye kuti ndi aukhondo kumbali ya mzimu. Palena amangozowa kusamalira thupi koma mzimu wawo satha kusamala. Komabe munthu amene akuziwa kuti kodi kukhala wa ukhondo kumbali ya thupi ndi chani, ameneyo ngakhale akhale wa uve kumbali ya uzimu amaziwabe kuti akusowa kena kake. Amaziwa kuti akusowa kukhala wa ukhondonso kumbali ya uzimu. Ndipo chimene chonchofunika kuti kumaziwa kuti munthu ne ndi uvetu ndapangawo. Ukatero ndiye umakhala ndi mpata otha kusintha. Uve wathupi umakodola uve wa uzimu. Munthu ukayamba kuzisamalira kuthupi, ngati zimenezi wakwanisa, umayenera sopano utembenuke usamalirenso moyo wako wa uzimu. Uve wa uzimu ngoyipa koposa. Kodi munthu wa uve kumbali ya uzimu ndi wotani? Aliyense amene achimwa aziwe kuti ndi munthu wa uve. Aliyense amene wachimwa aziwe kuti ndi munthu wa uve. Ndipo pali machimo ena amene amachita kuonekeratu kuti utu ndi uve uwu. Mwachisanzo, munthu wotukwana ameneyo ndi wa uve. Nditu kutukwana ndi uve. Nkamwa mwa uve, mwa uchisi. Choncho onse otukana ndi anthu a uve. Mungoganizira kutukwana zimene zimachoka nkamwa mwa munthumo. Kodi simukugwirizana nane kuti ndi uve? Kuona mukutuka zinyalala nkamwa mwa munthu, zotuka ngati mawu zinyalala kuti tapya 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 tapya, uve. Kutukwana. Munthu wochita chigololo ndi wa uve. Kusiya munthu amene ali wake nkupita kukhalanso ndi wina wake, uve. Mfiti ndi wa uve. Kumtenga nzake nkumusiya zinthu zosayenera, kumpangira masenga, uve. Ena ati kaya amatha kunsungisa munthu mphika mmimba. Ena kaya kukupanga iweyo ati kukhala zala kukhala zala la zinyalala zawo, uve. Mfiti aliyense kuyambira lero aziwe kuti ndi munthu wa uve, wa uchisi. Sopano kuti munthu ukhale wa ukhondo ungatani? Chifukwa kuti ukhondo ndofunika. Muzona ngakhale pamisa paja zinthu zimene timagwiritsa ntchito zimakhala zoyera. Chifukwa chani? Ndi nsembe yoyera, ndipo mwana wa Mulungu si wa uve. Timipango timagwiritsa ntchito tija toyera tochapa bwino. Aya ine nationapo tili takuda mwina tinangogwa. Koma timayenera kukhala toyera uve pamene paja Ndiyeno sopano kuti munthu ukhale wa ukhondo ungatani? Kukhala wa ukhondo sikusonyeza kuti nyumba mwako simapezeka zinyalala. Kukhala wa ukhondo sikusonyeza kuti nyumba mwako simmada. Ayi. Munthu amene afuna kukhala wa ukhondo choyamba ayenera apange chizolowezi. Munthu amene afuna kukhala wa ukhondo choyamba apange chizolowezi. Chizolowezi chopanga zinthu za ukhondo. Choyamba chimenecho. Ukhondo ndi chizolowezi. Azizoloweze kudana ndi zinthu za uchisi. Asasungire zovala zokuda nyumba mwake paliponse. Asalekerere chinthu chakuda mpaka nkukhala nacho wiki yatunthu. Akhale ndi chizolowezi chabwino chokonda kukhala munthu wa ukhondo. Choyamba ndi chimenecho.
Chachiwiri, munthu amene akufuna kukhala waukhondo agule zida zomuthandiza kukhala waukhondo. Akagule masache, akagule sopo, akhale ndi madzi. Zida zomuthandiza kukhala waukhondo. Cholinga ndi chakuti zinthu zimenezi zimuthandize kukhala waukhondo ndithu. Akhale ndi zovala zokwanira kuti azitha kumasinthasintha, akhale munthu waukhondo. Kachitatu, munthu amene akufuna kukhala waukhondo akhale ndi malo otayira zinyalala, akhale ndi malo otayira zoyipa, ndipo malowo azagwiritsa ntchito. Akhale ndi zala, akhale ndi chimbuzi. Pali magumo ena mpaka pano palibe zimbuzi. Kufunsa kuti pakuno pano zimbuzi bwanji angokulozera ku forest. Ndio kakhala kumva mochedwa umachuluka mafunso. Koma munthu amene afuna kukhala waukhondo akhale ndi malo otayira zinyalala. Nditi nonso pano tizitenge zinthu zitatu zimene ndanenazi tizibwereseno mu mpingo mwathu. Muyang'ane mu mpingo mwathu mpeza kuti zonsezi zilimo mu mpingo mwathu. Choyamba tena kuti chizolowezi ndi chofunika. Mu mpingo mwathu chizolowezi chilimo. Iliwe mukuziwa kuti mu mpingo mwathu timakhala ndi nyengo zosiyanasiyana. Muli Pasaka, muli Lenti, muli Advent, muli Christmas, muli nyengo ya Pachaka. Ndipo nyengo zimenezi timazibwereza chaka ndi chaka. Timazibwereza chaka ndi chaka. Cholinga ndi chani? Cholinga ndi chakuti tipange chizolowezi. Chizolowezi chopanga zabwino. Mulenti timauzana, tigwire ntchito za chifundo. Ndiye timagwira ntchito zija chaka chino. Koma chaka cha mawa imabweranso Lenti ija timauzananso. Chaka cha nkucha imabweranso timauzananso, tigwire za chifundo. Timapanga chizolowezi. Lenti iliyonse timauzana. Cholinga ndi chani? Tipange chizolowezi chabwino. Choncho mu mpingo mwathu mpata opangira chizolowezi chabwino ulimo. Kuchali chitimapita la Mulungu lilonse. Amene angathe amapitanso siku lilonse. Cholinga tipange chizolowezi chabwino. Pogwiriza ntchito mawu a Mulungu amene timamva siku ndi siku, tikupanga chizolowezi chabwino. Mu mpingo mwathu tili ndi zida zotithandiza kukhala anthu aukhondo, kukhala anthu oyera. Tili ndi mapemphero, tili ndi magulu osiyanasiyana, tili ndi abale athu anthu oyera amene ali kumwamba amatithandiza. Tili ndi makolona aja, tili ndi baibulo, tili ndi manovena, tili ndi kumphakati, tili ndi anzathu. Zonse zija ndi zida zotithandiza kuti tikhale anthu aukhondo. Zida zotithandiza zoti tikhale anthu oyera. Ndipo pomaliza mu mpingo mwathu tili nawo malo otayirako zinyalala. Tili ndi zala. Ndeno kuchivumbulo kuja, kulapa kuja, kwa wansembe kuja, kumene kuja ndiye kuzala kwathu. Tikagwiritsa ntchito zala limene lija, nyumba mwathu mmakhala mwaukhondo. Tikakhala pa machimo athu, mtima mwathu mmakhala mwaukhondo. Koma tikakana kukataya zoyipa zathu kumene kuja kuzala kuja, ndikumangozisunga nyumba mwathu muja, ndiyeno ndife anthu aumve. Uve. Aliyense amene sana kalape mpaka na chaka ndikutha aziwe kuti yeyo ndi munthu wa uve. Malo moti zinyalala akazisiye kuzala, akuzisiya nyumba wa uve. Ndipo uve umabweresa matenda. Tikuzua zimenezo. Uve umabweresa matenda. Ndipo matenda amapha. Akristu tizakhale anthu auve. Timpemphe Mulungu atichose mtima wa umve. Tipemphere. Mulungu Atate athu, uve sikhalidwe lanu ndipo simukondwa nawo. Koma nthawi zina chifukwa cha mantha timalolera kusungirira zinyalala zambirimbiri nyumba mwathu. Nthawi zina chifukwa cha kunyada timaopa kunyamula
nini yatu kuti tikata hizi nya zijapopa kuti atatu sikauti nyamala ya tukazitaya kupasana kuti tadizi kuti zimanyazi kukatokolo kupanta zosezi zina Yesu Kristo leo ayatu ame takuta kuzana habari jintofu samani kupewa